Banmandum makhluk bernama manusia sangat membutuhkan, sangat memerlukan yang namanya syafaat Rasul. Nyan cukup that. Mandum tanyoe dan beureuteupeu uroe kiamat singoh tidak seorang pun nabi yang mau dan mampu memberi syafaat kepada geutanyoe. Nyang paling garis bawahi, kecuali Nabi Muhammad. Maka lôn tuan teumeung dalam saboh hadis, "Tsalatsatul la yalqauna fi yaumal qiyamah." Di laén riwayat na geupeugah, "Fi yaumal akhirah." Peue teuma jeuet makna, lhée droe golongan manusia besok di hari kiamat nyang hana meurumpok syafaat Rasul. Nyang peureulée takaji poin demi poin, teuntang manusia nyang hana meurumpok ngon Rasul uroe kiamat singoh. Ka cukup peudeh. Karena lôn baca lam kitab tauhid, uroe kiamat singoh uwat-uwat manusia lam padang mahsyar, sehingga timoh inisiatif beudôh mandum jak bak Nabi Allah Adam. Troh bak Nabi Allah Adam, nafsi-nafsi geukheun, "Bék syafaat bak lôn, ulôn uroe nyoe tidak mampu memberi syafaat kepada gata, hai umat Muhammad." Ci jak keudeh bak Nabi Ibrahim. Dari Nabi Allah Adam keu Nabi Ibrahim 1000 thon. Troh bak Nabi Ibrahim, geuyue jak keudeh bak Musa, bak Isa, sampai bak Nabi Muhammad. 5000 thon perjalanan, ternyata troh bak Nabi keudeh lagée meurumpok ngon Rasul, jangankan syafaat, han meurumpok pih. Toh lhée droe golongan manusia nyang peureulée tagaris bawahi bak beungoh nyoe, teungku meutuah. Yang pertama, rajulun la yuhibbul ilma wa ahlah. La yuhibbul ilma wa ahlah. Rajulun nyoe meunyoe istilah ureuëng Arab, teungku, bermakna isim nakirah. Isim nakirah kon hanya keudroe ureuëng agam, bermakna ateueh nama manusia. Man mandum geumaksud lewat poin hadis nyang pertama nyan. Peue teuma jeuet keu makna, di mana sidroe ureuëng nyang hana cinta kepada ilmu agama, singkat jih meunan. Maka di saboh sisi, teungku, tanyoe geuh that, teungku. Jimat berjamaah, jimat meuseudeukah, jimat meukhauri, jimat meuratéb, jimat meutasbeh, jimat baca Quran, jimat ibadah-ibadah nyang laén. Keubeue na galak. Lam 3 minggu, contoh, padum malam na beuh nyoe. Padum malam nyang ék tajak, padum malam nyang absen. Hinoe menunjukkan cinta atau tidak kepada ilmu agama. Karena di sisi laén, ibadah ibubuet tanpa ilmu sia-sia. Lôn kalon lam saboh hadis lôn rumpok, "Man shalla jahilan bi kaifiyatil wudhu'i was sholati lam tasihha sholatuhu wa in sadaqal haqq." Sibarang gasoe mulai syarat tui seumayang. Syarat tui seumayang hana meuri boh. Rukon wudhu hana meuri, nyang bateue wudhu hana muphom. Tamong lam seumayang, syarat seumayang hana meuri boh. Dan rukon atau sunat seumayang hana ituri. Nyang bateue seumayang nyan pih bèk katanyong bak kèe. Lam tasihha sholatuhu. Hana sah seumayang ureuëng nyan. Wa in sadaqal haqq. Walau benar sekalipun yang dia kerjakan, tetap geutulak, han geutueng nyang ban teungku nyoe beuhe jibeuet. Meunyoe meunan kon hanya peuleueh ibadah lam udeb nyoe, tapi ileumèe dilèe ibadah beujeuet meucah beuet. Supaya na itamong golongan nyang pertama uroe kiamat singoh, di mana golongan nyang meurumpok Rasul, nyang pertama ureuëng nyang galak kepada ileumèe agama. Hana galak kepada ileumèe agama, hai dan jak beuet, han meurumpok ngon Rasul uroe kiamat singoh. Nyang kedua, rajulun fi qalbihi hasadun li akhihi. Di mana lam até tanyoe mantong na peunyakét hasut. Hasut nyoe tukang deuet amalan. Barang pikir até droe peuleueh that ka ibadah, droe peuleueh that ka puasa sunat bak bulan Rajab, nyan bina di lôn berjamaah hana tinggai, meukhauri na, meuseudeukah na, haji na, zakeuet na, dumpeue na ibadah, mandum tapeubuet. Gèt di saboh sisi. Tapi selidiki, koreksilah diri kita masing-masing, kok lam até nyoe na peunyakét hasut. Hasut basa Arab tu. Basa tanyoe iri dengki. Peue makna iri dengki? Seunang kalon ureuëng susah, Susah takalon ureuëng seunang. Na teuseureh até keu hana mé takalon keu han seunang, óh watée tangieng. Ureuëng nyang leubeh daripada geutanyoe bacut, na meunyoe na mantong peunyakét nyan. Rasul neupeugah, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Peujiôh lé gata akan peunyakét hasud. Karena hasud nyoe tukang teut amalan. Kama ta'kulun narul hatab, lagée apui jipajoh kayée droe. Maka jangan dulu berbangga hati. Jangan merasa puas terhadap banyak ibadah yang sudah kita persembahkan kepada Allah. Tapi koreksilah diri kita masing-masing. Hasud mantong na dalam jiwa geutanyoe, dalam diri geutanyoe, maka meunyoe na singkirkan. Karena nyoe termasuk golongan manusia. Yang kedua, nyang han meurumpok ngon Rasul uroe kiamat singoh. Naudzubillah. Nyang keulhée, kamoe teuk sagai hana treb lé. Rajulun lam yuhibba ibnah. Singkat jih arti poin nyang keulhée nyoe teungku, di mana si ureuëng tua yang membiarkan anaknya hidup di dalam kejahilan ilmu agama. Na aneuk teungku rayeuk gerak awai. Hana tapeurunoe ileumé agama. Mah cakap teungku akhé masa nyoe, nyang hanjeuet kureueng that kon bak sikula. Tapi nyang teusayangkan teungku nyoe SMP, SMA ka kuliah. Aneuk ka kuliah uroe nyoe. Aneuk ka SMA uroe nyoe. Quran jibeuet. Itikeuet 50 hukum. Ayat seumayang harôh ikot. Bateue seumayang ituri. Hana. Hana teungku. Kamoe ureuëng tuha. Maka han glah ngon Allah Taala uroe kiamat nyoe. Di saboh sisi, Allah Taala geupeugah lam Al-Quran, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya." Harta, pangkat, jabatan, kekayaan, status sosial, dan anak adalah kesenangan dunia. Kesenangan ayu mata. Leubeh-leubeh lom thon meukai 6, 2, 3 thon, hana leubeh 5 thon, 7 thon, kurang na aneuk dua boh. Dumna bahagia até, dumna membanggakan perasaan. Di saboh sisi, tapi di sisi lain, meunyoe aneuk nyoe hana maksimal na arahkan bak pendidikan agama, maka uroe kiamat singoh teungoh ureuëng chik ku thon rhom dong bukon. Maka mudah-mudahan lhée boh golongan manusia nyoe uroe kiamat singoh nyang han meurumpok syafaat Rasul. Tapi geutanyoe beuseubalik daripadanya, beumeurumpok syafaat Rasul, sigoe tuan-tuan ulang, mudah-mudahan banmandum geutanyoe jamaah salat suboh nyang na di Meunasah Bangka bak uroe nyoe beumeurumpok syafaat Nabi. Amin ya Allah.